a athghlaoch agus sin dúis a háile bucht na nocht ná corn cuioineáin chiaráin I chun canadh bán airigid agus €100 don giad huis an dara dúis na bán créú agus €250. Nís gá árán dúchasach do rá an amhrán a le canadh árán maul dúis agus athghlaoch árán tapaidh. Beag an bhfuaiteoid agus a té hagan sa tarnháit cáilithe le páirteach go mórtas chornaí riada sa bhliain 2008 snéim bhliain se chuin. Agus chomáile sin raig bhfuaiteoid an chmórtas raig le páirteach lachar san na héireann go mórtas áránachta tradiisiúnta ag an bhéle pancelteach 2008. Ach gan na héile muile, chuir míid fáilte amis ar giad am a hóide nocht, agus is go tír chonneil raimid. Suas go dtíon meile ard, baile na finne, chunta gún an gáil, agus pedar ó buil, chuir í fáilte an fedar an stáitse. An tárán ha pedar chuna chana gúin ná tucaigh an saora. Chucky an sauru agus fasin fair. Chucky talir glas war na greu. Chucky morun agus buile sí tún suas le cuaí mo é. Is og go chur ma dúling agus janin sucru la morún fáil. Níl baile cuain bí danglu sinyon na win mai jan ogias wajal ram. Arus blodger an arge marshi tamor. She tagalader me smovil star. Tag she a wale shame nu broin scan me ek du len fekal ni smo ta car agus fi haku an rang kawan Ashimo waise an van aku is far tablas na malari agus bolu bre ocean posi alni tadalial Tanli kisha dara agus pe gola la gal na monye rimra shei ma kyanele awole kahai ta wi ke chamai wana
as faoin allow. Karim sis blodger do chaman gar. E wad wuam wua chavi le gra. Da dora dakal maravi tura. Gymel cash lan galgen brwch na tra. Naja san kalini storm chri. Nach manar danyaro gafosisi. Ta shen o werari agus gra o Christ. Ach mo wala don acharar yn sglaw I di. Is trua gan mysygys meilan wan. Sanat nar hagel dunya chwich yn bas. E gugil ayn ai melana. No word lange trial America. Scart marere gandaris hal. Scart marisher mogra gochan. Shedur cha dadilon naro shian nagrel shirer le shan wuhaldon. Hugh maher Hugh mahier. Hugh ma karki agus balaklia. Hugh man balish of la blien. Geri most ori na windi mohiel. Garmaigaf. Hadar o Bwylanson o'n male ord balen na finne cwnt egon yng ngawdd. Rod y foen yn starwyd chydig gwyn I gif. Enig wel ffôn poca ca, ma has ar siŵl, vistele fe fwch o gyffoel. Ffect tamel, ma siŵr dyle. Rhaid mi rai gyda ifrid do clár na hi henocht, agus síslen gyda ma chroma cwnt eich chorgwy. Gyda Siosef o Grydain. Gyda gi ffaltra misrym yn stadse. Agus y tawrana hag Siosef dwi'n o cwysle mochrei. Dúchasach gra cleflyd y sperfan o hws, nôr y legus mo hwyl dy fan chnis. Ysgol maraliom na mwrchyd yn o'r ta yn ffwj,
go me fans a chlwyd ei gymfarin. Fert a fag I brabon, rots le crw, da liabig lan chorhe a lorot hyd rwm. Chyrring bwch liad frogydd, lo croenwch hys pwynt, a storin a dŵr ffad o lafdom. Ni hwrhing mo lafdwyd, go brach ein chwys, Mar tasgelar dan sod eig mo farin. Go vorsi da chwrisk, go sorach dúis, go nol fad a rhws ydyn tarne. Scarfenig scorart, o chroen god I pwnt, a chaf da star van I vogach an chlwgus, Strestiel a farkjol, ni verk fjorling hit foots, Sandøyland ke horhok ban fraget. Na chretje na brege go ler ta her shul, Maris anof mo hiu got in tarne. Ta ariget im foki go smorched im rung, Sneher chahus ri of punt en laher. Beg of allert de knogum savor ta chuing, When scarach prati sa quistaki hermon, Is mo vaki ta land of voiv bane gostu, Scan enge a gru ac mo farin. Na chretje na brege goler ta her shul, Maris anuf me dolgot in tarne. Ta ariget im foke gos morchwed im rung, Sneer alles rif pjunt en laher. Beg of allert de knogum savor ta chuing, When scarach prati sa quistaki hermon, Is mo vaki ta land of voiv bane gostu, Gan ene a gru alk mo varin. Ta far sjuppe in nokel dorchi gos joinge le fun, Es a stokke gorbe sjo de barlum, A hielok as mo vastrok don rahe sjochuing, Es a juk ege sjod veng im sklare. Da hoges live go lame vi kung, Bocharid na jekshin vi derfon schatort. Da bari kont lete na enge sorum, Stil shik o hul al sadanig. Madin maruk le hairin ha drucht,
da scratchy gos the luig sheer marin. The yoke a cuidet le brenach soul is the body go gurring confini. Aru tort sale eistuk dis den of go kjun go raing a dilornen go hokel no lung. Chering scati braha queruk enoch sa chuing is gebossing I London gans blachus. Donrihis on bahers on conger and oon sneevorus and then choonhet and tride. Godan agus urok fe hurim mahis bioner no dine kadanog. Da fed ma chwyd seher ni dorche lumsyn a bwindit a chlotgag an olym brendi. Ac yn siandyn y stococh orman a chys gan rwynen y ffib ac eicnaidwch. Harwch ar chyf na hostak I fi timpol da chi, na chagryf na chwyrig lenaryf, na cargyf an ornen, fi yn ocyl y diol, na chargyf dal fac i'r gogos bana. Obvious a cobwyn gyrgelys dat li moing on mechin sa sperlesh on gwi ni fossing lem helho da dinger vliet ak marre mechi mag naheid. Dílat, sios o fo crídáin san o fachra gwnta chorgui agus cwysla mochrig a gwyn. Rhaglun gyda ifri tri y glor. Agus rhaid choffad le cwnta yn y gali. Gyda letr môr na cyle y gamas. Agus gyda ronan o cynila. Twg I bol y bosa. Agus sian tawran a hawronan chyn eich anna gwynna cwnta fwyo. Agus liestal mele sargent gods rade wale oi gas kharshe shen haros ale me marvi me gobachtog kharshe gene buinga khavlom Agus rai fele me qadal Ach tut me le shigo malam me na venye ringomor Said onling sho fadi lin shayanons me on bron Ege gossen lilen sonliche Agus go sherry go solo Ach ne sho dalu muintin Is me va do mo winter Scham wating is das khwini me Egunde we
agus marocha bas mo wahirin or a venche magolor Spach bohedel in segach lovlum Gos megulo derbanog Ach eg shiar ol no garti Agus on dli everol adir Sni sante cruz a dakin Mocharav a fin wod Gos ta pontis ifiche mocharom e gunde wio Sni racha mega eluan o chiche nagojo Eratias go meari hierarom Agus go gorochi ma yoleriakon ma Sko washki balti ranarom Go hialochi movroig Go se chomradi no dishe Sta makli te go mor Sione veting she koreshi schut Gatian go moveron Achos tus tushke hifes Gose maron go winter O tor moevan noch de shisalat Go kun de wio Camille Mahagui Dílat Ronan o Cynnílan son. Agus, umahor yfir y cair y glor. Siar lyn, har dangan siar. Go corc o gine, go di baile loschke, baile ng awl, troli cwnta hiri, agus podi vorn ma garalt. Chwyr tugi bol y basto. Agus y tawrana hag y podi gwyn yn uchna on gortyn ornan. Bochelin firogmem escoboy jerum rinagrast has shall kalinogdas digen nosto le koragar Nire hatte na kloko na bokui buidian topras ach tepegloe shabrogin shimos doini go waitsabas agus morge chevenim vin lemjoch ochraun go kraun danjosen brimoskelrut achos paluch Nadian parun Belletir buam piskalu
Gokul khrebu nanrishlang pion Gobul mokhri dahiyaso Snach pedir losu kolukwin Onni dodgar tinornon Mohiad harkan do hogus gram Nada do hoplakorin Don norbi da medishlan Dodo hapıl dodo voluk Gıdodo niyanın taht Ahıblas dohuplı pogin Marstolum görüp yadı eber Belirletir buam de dağınık Agus taurus dorwinim mihlev Ejagoli bemeltu Egen nogar rovaluntle Nilem tagırtın sıcaşı Dıposuhi lem valırtın Nabınıqda vahotu Skoro golem goro bahaskel Eselenledi onu tavarne Tanı basege dolum gendart Lienen hartuban Hodulav sarın yojimak Kenib kuntuskar Eduglar agus dianıdı dilichtlat Şöhniş dohlavantı Moburrenal smohalindas Dohvalum bdelfina Abelinto agus punch elbord Valum mali pipo Abelinto le sholikol Dohvalum şaldanuha Ahurçinte leburnolog Snirograsya dog nakiribina Maralıyhıq lehey tamılsbort Halin khlutuh vavanlı Şemikhrach agus movilbron Natuk falom lagireni Erheb kunik şiargı kavminol Haynin kol tabiraha Storinken latgo praserbord Esoruin mohrui gane
tregenish do wachalogum. Tapaidh is Sean-Nós is tamwarro leis an nawin shahis. Snachta doghrim na norshe agus warhok da vesgutrid. Ní ganan fuem megan allandub na kjol bin munnen edugurub. O khalisum stoidin ishi the hokoch on the wort dom mochri. What a goal, never read. Dír at fádi, pádi bhorn mac Geraltonson ó meile luisce bell na ngáil agus an gortín ornan ag a ghoin. Ifide cúig a glár. Har naslin godi conta na galí agus godi an spidéal about sa. Godi Ferris mac Lochlin. Agus a taurán hag a Ferris hon a nocht na an bás. Cudig I fáiltir imis. Ferris mac Lochlin chuin agus an taurán san ag a ghoin an bás. Dag mella ballamach agus hua medelan farge Hannik medjakanu Bavregan marura Basakır keiliyaganta Ebeg samorar kasuğum İmunerar serven akop Ahwak merwan Ngachel nigar hennelan Gan a gorsúlacht, gan grabberocht, gan a fakkel bu aranta, ach a nín misgujran. A gan ranjaran, churan nach mennesachten an. Agus an a corio laburon, a cora leis mas. Laur shalom go kolagoch, a ched me kesko farulel. Zir is de kein tannen no kein tire mase. Unto Jupiter avi fado no Hercules avi cannesoch. No Neptune dien no farge a honnig on with hein. Antun zarog mornu adekin Makan kernalongas rawoloch A hilchen edin a hjurt lesh Oba vroste bulle bein Nu talk mak troen o erkan o kut Ar stoppe går gårdse kvitt vår folle Gol mak morna chliesjen
ní sir a bhí sé hain. Ní mé úpatar a bhí fadóán, ná Hercules a bhí canasach, ná Neptún díana farige, a tháinig ionmuid éin, agus me an bás atá faoiún, sa bhí ní beár ná iad a leog, is tá me córa leat sa nacht, is baitú am gom hain. Yn leid y wawr sel am chof haragach sin, was mis mar am mel. Hil meocht chof ad y lesach ni wed me agam me. Dord me moch levelon, yn y fwed na'n aranti. Ní brech nach láidir ach fuinach a bhíar agus lein. Éist agus lig manam lon, túr me mai alúnted. Mas a fad a gyara wedis me, ní hiocad fwyd o ieint. A mai a monglín chagon, ní vai a lech o canasach, mar son atá mai ram goto a hasach fair play. Sgan bai agus mran chrek, noed a chwalad a gadi gol. Ní war sé náte dacha beacha dimme sé as a chéil. Hís an arna tá sé nacht, le crát a chan a mohan bocht. Gan mór an falte seanna deis, ach a clúd ach a brob hain. Tá fernát a gardamá, ryd a gwpla sgranebe. Agus riab halwas, no nát a befwyn rein. Ben noch tribes gaugi an bert, agus cangliad go chopla cloch. Sgwyd siarad leis a sro, sna tagach siad go heg. Maggie. Grimíle magat a ferrís mac Lochlin and son on spedel agus an bás a geroin. Well, hami bag nach leisli tíd a glár, tranúna, ein diagha glár at so, agus tá sruhu bio a dhéanamh chomórtas na hí nocht chomá lehanach Facebook RTA radio na gailteachta dóibh seagal spéisiúcháin. Nis gandát tá dúis mór le bót an nocht corn cuoinecháin chiaráin chun canadh bán airgéid agus €100 an chiadúis a hagin agus an daradúis bán creú agus gáchiad sa €100. Agus raimid reiglis a glár agus raimid reigidí ifid sé a glár. Go bla cléirin go dtí bóthir Emmet agus sinné antainna ó faracháin leis an árán an na bhrinne lín fécach. Chuir í fáilte rimis. Is bhrinne lín fécach is tú a bheití annas nan molar. Scar le ceol de bing de bhelín dag tú ne céit far mailet an
Da rahul agus de velin is de skeve vi is mokan te tlal. Is mor hanin stoveilion mis ni eting liat skaru gebral. Is nach mission far kuhul shul kugis gan man. Kartorisk mostorin tranon goskomach leishalal. Egidie tana kuchti is nir hjul shefarelen I bjar. Is stor na taure kulhom stund kulin dog mei grau. Na posan farog goidio mei egin dachri. Mei not a chuig bontol te ge hoadin I goidio kunig. Mastas mastorin shapochite machom chri. So hjul tu chomorshin toigelostin golige tuski. Agus iofwing tau keile champagne chameng felion nocho. Banin leine gane doch quirin abo. Saivres na herren I gachendene vellen shero. Schramelium se rampene jorde versing garan chrivoy. Is vi mishigion voreg mostorin shall fadugun tri. Gosil megadio edio nach do kyokshin kahim. Vering mo woder mo gloin sollen Oireachtas mo hi. Ach shi wandi man oigi an the pos gus khushi mochri. Is norichokes valtni or a foss bar a glass ver. Snorrichokes and saur by mo de geistjoch le kjole bing. Ta kran in singardin was nere bollan sukreu.
By my story y laiflion, mon my shin, ma higgin iliomain. Is a story moch levi shemole nach rom tatunon snach luiter nekeit lekele nach bossen go brauch no go na schrein schläft sie is go dreiki an alle klochbahn ni in schochud go hegrib ken rezun dog mei grol Gramagi. Díolat hantana farachan son ó bhór emersim leiclí a hocht. Well, a locht éisteach de hasúl mútiú ban tainavas na háráin go dísa. Tugaí í bola bostóf seoir fada hat séis teach fan stáitse. Agus ní héndí bháil a bhehrúdíh cíhead ar Moldóí dan í hinocht. Tá morraid ní ostíndin, Matty Jo Hemis á fraharta agus seosvíní bheaglaí, agus níl éon jab friste go son anocht, agus tugaí bola bostóf sin choma. Nis reagling gydí i fyr y siacht glor, agus rhaid mi tarnas gydí cwnt yn y gali, agus gydí rosmwc bawtaso, agus di bricon bred. Agus sian tauran hag i bricon dwna Tomás Bon Mac Egon. Tugi bol y basto. Tiach do hachne torchom sheark mestor mochri moi chrach agus movrod nach male chameni tan arinni si gael trasnor yam si kodni lor mochri achesor mare jaetu walelom ni ware me beomi Sonic Thomas bon kwartagom me moignis vaglomain share the door chet na biach waru art naro der bich mare she de chulin dwalach war me signalart krachar me eskur maselom nit norehu nan parin del me esta quere go kel khoinyarom eska me galan mar bayan seshon karun edir gwel siklednigal ni goyer for ad nach bertikint es krachariat molian es bei Thomas bon makveganan Maki willan lan hiyo Es a chor sodni sa chor lyari na togi arme Mar chwa me mod na nyol ishka
veciniach galle bohine katoike mochri. Is a hamashi wani vike ganche molen hu vegalgil. Kerne tintes god warin wacht vegebrod nach edje. Maar gaf me hauer ljabon washeki kergat gehuvetin. Ach I god chrache asne saltrachi. Ze waistjach let grim. Snis lad man istrach na tempel arne storm chri. Ni fjoil na gere hand shed na roder bik mare. Ach ik njalt wollocht Stanley kracher ep mullion. Zit wil grakach lanne college on kan gegalshe. Snach wil garde bra platir getiach le storm chri. Bei garol tich lundali an is aram shaston ri. Bei major ogo konelant so kalu as cluni. Skamecht stur mar konel ogagum ni chrachi storm free. Magi. Dierat bricon bareden son oros much gund na gali agus Thomas Ban mac egond geroin. Sísan is hana sin go corca go dtíobh hocht glór, go dtí cúlé, go dtí an scrihan, cúlé, chunta corcaí agus chun chúir ó luasa. Tu go í bolla basta. Agus tárána haige chun chúrdú ná casma réan na géana roin. Tran hoinin sire ervucht na grene de jarkusen sper van wesse hog. Ik thai stil ging of trem al na slete. Vilas na gair na gnes na sná. Bachomar such trupelach fin chas neta cas sa file le homer chele. Bert no levete tim geferle si kas ngen on noin. The greatest no king of going Alaska Stavanis Gushevdon Ralling Og
de thrí sa dhéise onneoch le mar chéile nó bhfuil cangel na cléir ort le hen ar beo. Maigan dúlam sa gear farsing is féile cion agus urim ar bharan de bhéh mise agus tusa is úgra le chéile Sing I cas na ngén an náin. Sé dúirt sí amhragre níor an de scéaldam imig réic agus dinse do ná. Mar ní lála sa gomsa de hefar a selha sní chréting se brere bue áthart. Dan na mín go dealuh gan taluh gan trada Bach mo bhair is mair cashmert sa plélum trial short a bhaile Chá tapaidh is éidir agus cas me féin a gceann rom. Bear a dálas deit festa mo hefar a selha sig an sa teflim féin go fáil. Beg de bhálacht go farsing is de bhab og I géimnig te da selha dian thar. Beg de heisiúr ó capel bran ar sa rabba gasr daribh grafan na sléite is mise agus tusa bhail céireacht le chéile agus cas moran again a roing. Níl slíghait con martha verach arucht eig smeach into the len is amhrán. Is gurbail duiten a flahish de jaskuv merregan danyan has a brag erskeld a hort. Vach molacht non naspel is non angel gulerart. Mo bhair is mair is no haglish in lefa chlána le clasah con tapaidh dhéanamh agus cas me féin na gceann rom. Raíonn lágad. Díreach na chúid ó luas an son ó chuúla cúnta chorcaí le casam a réon na géan na róin. Ifir an éidir glár, thar sáililinn, go hinis mór i lean áran, go dtí Kilrónain, agus mí hall ó cúlain, chuig í fáiltre mis ar stáitse.
Agus sean tárán chanig mé haldún na nocht ná árán rion bhuile. Gos skrifen agus lein Leawr gaelge ike gormel seblas Gos yamen kechte gaelach Arei pochon yom reglas O ken tachjegir egom oiche the shark goes val en ishal Gos farer amhrán She molene no de lochleban Esnara me baschin En oge gaim me on yon Ga mai bo am gesquire Ego smovione jon malutnon Ta ben ogen sytir sjal fin sytiacht adren gachen darla As nara shi baschin Gomai shi quine Egos me shegem ogran Es tamen mohi O jaire on athghlaoch Ekoere chen shis Gomovin is me gafadulmhein Aweres Christ en athghlaoch Elenaris muskil Ta en college gwych Gos rin wile en athghlaoch mein Es tashied garan Gor tu salin yasakeren mrog Gos tashied garan Gor tu belin yasvilish nabog Ta shiad gara avil graban godog tum kun Achenara shiad grast
thee. Manen nyarelewem Gase yafe me bos le gra gulyagon the home es yaw me was le gra gun da tafut yaw me tri was emane nyarelewem Sachulin tanyevach gan the small Ishe mochrae emachelem sheum Hermagi Mícheál cúláin san ó Chilrónain inis mór leán ádan le árán rion bhuile. Ifir dehead glár, agus síslinn go dtí sna déise, go dtí rein ó gonach, go dtí irial ó calig, go dtí fáilte rimis. Agus a tárán ha irilchan chanahún na plúdín na man dawn óg. Da dio calliam sa ga cawn de liatrum a florin a man dawn og o hawring shemir vach agus miomar virgoit a florin a man dawn og Bordan jalla da veiringen ir chwat fian is bjorlen og ig sju Cad codl tag a sé verlia bachoi vein daid a floirin a man dawn Fering na laung na sjolis na madaid a floirin a man dawn Fevarin a dawn is singe file on draig a floirin a man dawn Tille falt ga brach nir hing ach so gras a goide dead might bevienling Reinke gas kjold am chalin skivar she ploid in a man down O ma bak da fri ball of way Dort ploid in a man down Maar ni chynioch da chlór ha biog an the bia me Dort ploid in a man down Mire
Kiel de fjorljum vechøye gannenar, na sjón na drochtas na vasochljend. Mochrína chodogan daite gran again. Dort plóirín na mandánog. Oireachtas mochragan me fáiscehidnen, a flóirín na mandánog. Fechangeile gragan squile go bra, le plóirín mandánog. Níl coire danien ha eilen na haile, na dealing se kain na ni na trilling se galt. Sneelig king se en vroon tacht de chuiheid gal. A flóirín mandánog. Doch nog sa chwami trellorit le, mar ve chrel ting trid gyo. Stavi me kainti se kaurale, na gurnach morgo park na mo. Hier moirin shias lubanard, gadog meskris je fem live. O je an chruachas mar vai me an vab. She plóirín na mandánog. Gélat Irilo Callaghatson on Ryan Gunta for Lord agus plúrin na man down og. Well crede na núna crede, tá mi tak higri umhor nach na hihe glór, sin ifir a héniag, agus fanamid na déise, agus fanamid a Ryan O'Gonach, agus ramid gudi muel a chorne, gudi ógaí ó célachid, agus canig ógaí talúr chríomhórdoin. Gudi í fáiltarimis. Agus dennen sé múrchid erdig. Agus jelle sé wing le skaintse munni rúa. Nre babs na closa nagus perli. Ha kyo tangen born einting nos. Agus beg lalónis wellam, mar dagi galwch agus a haurti siúd fua, mar ysdalafi a chwrd in ering. Na chamish na parte o chasish plainte, Cormid falten agus céadráut. Ga buichnach na sarar ba vinnig an tú gaide, agus angid hiún báhúl tefland. Ní ne van tarn in áhfuil náid, nar dhélis tala léhem,
Shasig troil is nach a mai de chail. Skurt of nacht gabrach le meri. Na jammer she chering nach doch a daloven skele to vegemacht de drake her toring. Dim ratten ma hairo ma heken heert samo de drake an fjorling. Took a head at a varel tev, Nagus codig then sail to Stolam. Sneeve gaffer in a day or let tanum daleves, not a biarve nading baholam. Na vochli a voichnik mas macht is kuicham, korgi or mile slanlam. Nach a minute a hingsche shall for daim pol, wie a hash is a meirer magaire. Ni echo shiv misherish city shar I may and then starod o lanet mofuin dogus tanav dagni since her vanish reg molly nagus hamaras from your magav. Ógaí ó céalach ar son dearnach an chomórtas na híanacht agus gan áit gné chomórtas Sean-Nós na bhar agus cholamhar éonar diag an son hánig chun stáitse ar dúis bhí Pedro bíligan ó bheile na finne gon teagún na ngáil le tuclaigh an saora. I bhí dón san bheith seosa bheith crídáin ó bhachram a chun te chorcaíle an árán cúisle mo chraí. Chumar chofad le camas a gúnta na galígadí leis mór na ciligadí rónán ó chuníla na árán cúnta bhí ó. Agus go bailile luisce bail na ngála chumir áránaí I bhí a cehead pádí bharthan mac gearil ta tránúnasá agus sé an gortín ornan a bhí ge pádí roin. Chumir hana sin spedéal na dhéag san ríis go dtí Ferrís mac Lochlin agus chan Ferrís an bástóin. Go bla clia chumir góid omthóid I bhí sé, Anton ó Faracháin, agus an bhruinelín fécoch a bhí ge Anton a roin. Hana sin go dtí ros mócad son go dtí chunta na galí ríis go dtí bricán ba réad agus Tomás bán mac égáin. Agus go mur sciúr chofad le cúléad son go dtín scrahan, go dtí cnachúr ó losa agus an tárána bhí cnachúrú an tránúna ná casam a réan na géan roin. Be iríló calig a bhí bhí dehead a glár ón raine gon te fortláige agus chan iríl plúrín na mandán ógóin. Cyn ystyrwyd gan dawt efo fydd y nae, mae gra siarad ystyrwyd efo de, agus bydemi holo cwlaen o Gil Ronan yn ysmwr elan orn, agus chanseg as da awran yr un wyl y gwyn. Agus der fad, yn san o chenef, cholafyd ogi o ceilachyd o fel y chorne, yn rhain dwi'n garfain cwnt effort loedge, agus taliwyd chrifór y gwyn. Gawn dawt yn il y son ach yn chiad awran, mae'r beg athghlaoch agyn agus rhaintas na homahodi so tachta nasir stoch rist, agus about ys awran tapaidh fe go nôr awran mer, fe go athghlaoch, agus gan dawt deg yn te a hagan sa tarna hort yn nocht yn bwytiwr. Le partig lacca gomortas chorna I reda, dwi'n leon wafili sa hochdiag sy'n ymwneud sy'n chwyn. Am sy'n bwytiwr agus yn te agus sa tarna hort. Chomali sy'n rhaid bwytiwr chomortas sa reg le partig lacca son na herin sa chomortas awran eich tradisiwnta gan fele pan celtach yn fe'n sy'n chwyn choma. No dwas yn anocht, ond chi dwas corn cwynachan chiaroin I chwn canan, bawn erigid agus cheri chiad euro le bochtint, ond dan na dwas bawn creu agus gaichiad sa caig euro. Agus sé uchtran an na rechtas Sean-Nós muinachan a dhéanig an na buin a vrona agus an dwas erigid, agus bo fel yn fáilte spesialta chyd rymish I fawr chiaroin I chwn canan, sy'n I marin I chwn canan a halin yn sa, sa tomar an tránúna sa, agus brunnig marín an cardan na nocht. Tuig bola basti.
Nis tá séisiir le teachtain leis san athghlaoch. Ifir y tri ar y glor, Ronan o Cynila, litir mór na cylle camas gwnta na Galí. Ifir y cahed ar y glor, podi vorn ma galt, bal y losga bal yn ngawl. Ifir y siacht ar y glor, bricon bared, rosmog gwnta na Galí. Ifir y hocht ar y glor, cnochwyd o lwasa yn sgrahan cwle gwnta chorgau. Ifir y nai ar y glor, mi holo cwlain cilronain yn ysmwr elan orn. Agus ifir y de ar y glor, iriel o calig o'n rhain gwnta chorglaigau. Nes mae hasiad son, na dynus yn galer shala bydga, ni am dysio sli yn son gyda tefa slotio gyda Eileen, nhw gyda Mori G, agus gyda dysio nôl cadir na hawran, tarna oran hasiad hynny hwrtwyn. Wel, be glor, ta glor lor y siwl, fe cwpl o lo, ynish, agus yn nocht yr lawt sy'n nai, nocht beg, gan dawt dyr nid comora Oireachtas na sauna, na di go hocht o siacht, fi ar siwl sydd angen, na chiad Oireachtas fi sydd angen, na di go hocht o siacht, tiwch o blien o hyn, besio sy'n ar siwl yn so, nos dan glawn yn noler, sa valrwm y fesio sy'n ar siwl choma yn nocht. Gan dawt be comorta si ar siwl ymorach, ta comorta si ddog un oga ar siwl choma ymorach, fan o le, agus gan dawt be comorta si ddog un y ffast ar siwl choma. Stolyn gwylio ar gyd o mahors yn athghlaoch, sy'n ei Ronan o Cynila. Olaf le tachan stacherish dan tarna bauta. Agus y tawran o hag e Ronan o hwyn y bauta sa na cwyslan o'n tle. His vader wijst trachter de Kushland had in tot nach wakusle his in land chofos. Ta fast kan on wietje oirian is on mars toch drinken ke go sports on ek shan agus hog. Kasu hart me shan tro nun de hines letit im no hi ke shagun shan no yo. Gos coriv mollabo, gos begin a rom shines nira go marista go madin dalun. Tana grati hri lason o wadin go fuihin ta bard cor harm wheel on le fati gos fjord. Tan trang go fear farshin ga yaris garin san tan take us san timon gos bang in the bow. Táhan wógus sonlí muile na géim nach tan gá galig mé nach tan chuiras an tún. Tá na brecán ag tafún le hairín na girénas na min an na gléimocht ag imach sa drúcht. San na hacha mui fer ceirde chuadi a fríde tír seo cha tamul le sír seos na tírtha go leor. Schaha mara chona gabon son chort e cael dinta, ni chrete chon sílas verdrecht de tan jo. Tá na feilan ag trélan in jeron is geirde tan jart na garéis gan on alles an hall. Tá fún na me gauran an London san chéirseach, near ceol agus pléisiúr ag té dan a chan. Gos in is tacht on over cacha me termo, snor I cholas no ladies over e canal. Snor a hocaros on caga, gos din for on reitoch by Kushlan it leif ein gon hengel on brach. Kom in magi. Díl at a Ronan o Cynila yn son le Cwyslan yn tre. Ifir y cahed ar y glor san athghlaoch, gobalan yn awglin, gyda podi forn ma galt, agus gymeric y sir y tawran hag y podi gwyn. Cwydig I ffalter ymys? Yes, fodi. Go America shir shadarachus ere hallo godush mohel hungugi hin toron so talo
agus cúneas da hín hen. Nog sa go leorán donut nechtu, agus clagaid ag báisteach sem. Cuin dodí róán cois lepan, idir maidin le fáin lem. Siadan á ceolta smó ioide take, agus necaí siad rúhi cen. Cíhid per fódaide tarach, chunne taló a brú gan bdegu. Cíhid biú lewn sa capel, snocr tachan niegir sé, an carari sa lampide wagen, maidin le fáin lem. Sma castor to chuihan an naice, cuineotu brí muskel. Gur banis an tliech an bethe, den ropaide rabuch tren. Mar betu ko dain sin dalub, na cíhéid an réna an réalt. Beg do chuine lín cachar do wagen, maidin le fáin lem. Gos smór do háráite le padu, gach talaide tnáite bum. Nar bhil do te gaon na narun, ach a taniu go hardón ingren. Bege mesin go hardón baru, se go le cochten eid. Beg do gahul le smútean da nalu, maidin le fáin lem. Gos ma chastor to chuihem na naice, cuineotu bhí muskel. Gur banis an tliech an bethe, den a duine a bhecha meachta hen. Bege síiste an sódán na hasúb, is an naice gan fórman col. Ege fógurt gastróilich an gaisce, maidin le fáin lem. Agus cíhe tú rodán na gachta, na feici siad rúhi cen. Cíhe per pódaid I tarach, chunne talab a brú gan bdeg. Cíhe biú lewn sa capel, snocr tachan niegir sé. Betú tsúdad son, is tú breistent, lena heine a húrig vitem. Sma chuinin tú nige ruide, na duine a dúrt letem. Cíhid gur war a bhanom, bhFear a rúhi cen. Mar beg na duine súdán lego, agus cíhe tú cúrsaí an tel. Beg do chuine lín cach do wagen, maidin le fáin le. Chudar go. Páidí bhar an son leis an árán go mirice siar. Ifir seacht san athghlaoch ar glár, snébricán baréad, rosmuk cúnta na galí. Agus sé an tárán a bhí ag bricán dún bauta san na casa an túgáin. Tugi bóla basta. Nach a hís is liggeach a chuir mi seolas namrá. Gus iars of malit ol melo mahach. Every moade marlik ship faste all shachas marata. When yimra mish class one is a shoe last namra. Agus timid mish class dachi god nil raid.
Sudarne klasse tage figot lulen hiof. Sonne triu klas ken wa ma khorwa delishkel. Khoir khalch mach me kason tu ganin fer. Agus ken kat mar khas ishtach na chame. Seliach di banok sup male dag me muye. Ing alter fred serif nui serut nar hant me. Shan ovrak agus unchach kali vigan hiel. Snach es umchranjord na harnin tarn glokus kant. Gus luach nol gudjoni we mujrash. Godain gui wash gushetish yo gus oyas. Ach jon njoris loms poser onokvan. Agus hanik mishstach dach wedin rivel Bi ban ogar mesh ganus kula kinje fu ker chlor. Nier vran me haram go he shall tapa nu go hard. Go me kosh lana kosh nu go walk moran su shin galbon. Skamach spray egget got nach das lach mar a foki vel. Se kot nach mech nach fado alle chol hie. Tain in the kali glopui karti pekui postorer. Tamo grasses of malis kondeneke fo kochabel. Es ma vintu lombi lo mose koer lodneti. Sma vintu lombi lom golo yalusqui. Sma vintu lom skor lom gachaur loch etchri. Shemor waile font nach lom jedu na humarvni. Vermagi. Recán Barédenson agus casan tú gáin ge gúin. Reiglín, go dtí ifir hocht glár san athghlaoch sé seo chun chúrá losa ón scrahand cúlé chun te chorcaí agus scoil fardín se ge gúin. Chuí bóla basta. Vi mar I her skalvardin vi mar galer nar nga farti on. Puiker geheng agus fun kan brin agus kifa fuller kudjukun en skribes rankidoodle ledel dam. Didri ait ledel dam rankidoodle ledel doodle dam didri Crohor all ancient master viging is marni hornan kan of knife carry on Mullen the hand igno crowley on olive agashan as the other ran nach the real wings a ranky doodle little dam didri ait little dam ranky doodle little dam didri Skranung on vi Mynter loson Mynter kranin agus mynter woma Mynter valain agus mynter rom agus vidar na plimmen I gaier a dawn on sa ranky doodle little dam didri ait little dam ranky doodle little dam didri Vi klon varti avardinche de vidje agashan yerminon Klon another hanik truston ling on the sweeging klon like haigi khilon sa ranky doodle little dam didri ait little dam ranky doodle little dam didri Vi heide classes don lam rienon on plero cancel se vi fienon
Bhí going maintar cail na lochar I dearmid fadagus a crowbí móras a rankadoodle ledl dam. Dithery ledl dam, rankadoodle ledl dam, dithery Bhí crahóra los a rinker station. Sean-Nós lad said Dianov gachi. Johnny Verty Laris a flannin banner is Hannaman car Gavin Carrox a rankadoodle ledl dam. Dithery ledl dam, rankadoodle ledl dam, dithery Bhí firecrackers a lasig seachas, Iadach nagnach maramach tarnig, Pibber darug garta gong, Gachang chasachtagus a dulnas garnigs a rankadoodle ledl dam, Dithery ledl dam, rankadoodle ledl dam, dithery The Macachang is an trartig a shagon. Fuchadur na sílse a lassadur na dáse. Lagadur an gata hanig farrogar an rinchachs no rinchach ad an sagart carug dirilis an rinkis a rankadoodle ledl dam. Dithery ledl dam, a rankadoodle ledl dam, dithery Mín agah. Anna yes, na chuúr luasan son, le scoil bhar dainse. Ifir na san athghlaoch, Mícheál Cúláin, Kilrónáin inis mór eile an ordan, agus a tárán a chanig Mícheál dúin abáta sanna máire inis tuirc. Chuí bóla basta. Sagart me machrin I glante, Tá moich lúcáltis ga mera. Ní fósin se banner bewelloch le gal me, Margar minnig le ragar chushi me gal. Es vi me an sbufian an náte, Isog me siars a rhin o'r sel. Earch me an anir is lawr si go fáiltiúil, Sérdúr tí céad fáilte nó cáil tú gail. Seoch ran a farigi chres an áit me, Tóireacht móádín a dimmeles rú. Cháhannach sí agam blian elnú ráche, Fach fuat nó céad fáiltem óhárin is teig. Leach sí an bhil agam báir do ráfínar, Airin de hínú go nóla muideach, Tá an buidel amsas na glyn o chylíntas Bei pastio gon ian a warin is terg. Chad einse go gael le bachlin a badoil, Na chom I farolyn a iargoch a dres. Es a lascas bali ag neartin te crawo, War beshi gwyn hys rodi fi fwyna gocais. Fi asylis capwylus mwylir y rosan, Bratach I ard mar y gach clel. Ag y carrig y watel y dwagr si pardwn, Sérdúr tí na bahigi marin is teig. Fi pectúr na cronach an tas y costi, Pistol na pocus can a lan an y glaic, Es y papsi gan erigid sbocli gan orbwy, Cedi arach an ach a siodi marin is teig. Gwrmagi.
tála cúláin an son óhil rónain in na leán ádan a le máirín is tuic. Agus an tomathór dearnach chana seir stáitse san athghlaoch, agus bhí deir glár sinna irialó cealaigh an rain chun effort láige, agus an spalpín fánach a gabhhain. Oireachtas ní raid go caiisiil le díal náireach máthlánte. Náir bhair gan na suirim hí caiis balla him scoin se le tíobs ráidim. Bodar na tíre teach a gapfuil, da friú William Hairalta ó tenam chun siúl han cúrsa fada seir siúl an spalpín fánach. Im spalpín fánach a fágach mi se seasa máthlánte, eige siúl na drocht a moch maidin, sa bailú galí ráham. Ní ag for corán im dáibh chun bainte, sóiste na feig begráine ach a bratacha na bhrawncoch, os ceann má leapan is píce gom chun sáitim. Má chuig ciad slán chun dúiche mair agus chun an éileán chrábhar, chun a buachaile na cóla chóstíomh nar bhiste in aimsir chast an gárdam. Achan is seo ham sim chain bhacht iadóh, I measc na nui fáin seo, sé má chua crí mar a fuair me an haim, feri a bhim spalpín fánach. Is I ráhrás cain lemoghine bheith sealad a hir ag drod cháile, Fai chéirí fai lí bheag geala is campáil leann de háirú. Ach bétáil Chríste gair coireach sin asta, sco ngeall mar le ar sláinte, sco befris má chríing ach tír daraching, Call here you spalpín fánach. Seir omóirí take ar nas san chun stáitse don darna báta le árán tapaidh agus an méid sin díanta go tá súla go mgúine mar fatáine bheits bhuine sanna hosbas ach go háirhéint súla go mgúine bhur go léir taine bheits. Tu go gí bola bastas na homóirí go léir agus díobh héin chomá. Nis go náut sin chiadúis a nocht ná corn cuineáin chiaráin I chun canadh, ba an airigid agus cheir chiad euro agus dhiimig Ciarán benachtéiles líana fear na bhain ó gáhíle san né, ach bhuaig sé cornaí réada a gorcaig gáhíle agus a hocht. Agus sé uachtarán an na reachtas Sean-Nós a dhéananig na buin agus an dúis airigid a bhronnar na bóitóirí nocht agus brunnig de fúr chiaráin marín I chun canadh an corn ar a móitóir. Agus beidir gan dí sinna slí a drón stáitse marín agus a cheáin más féidir sib teachtaníos an ecelinn. An tarna dúis an nocht gan dát na bánd créú agus cháichiad sa caig euro. Nis dát bóitóirna hí nocht agus an téhagan sa tarna háit, be sé tún cáilí le páirteach lecha go mórtas chornaí riada sa bblion se chuin, sin den se chuin, agus be mí tar nasin sa ríist I gí lárna bblion se chuin le cónar dé. Agus chomáile sin raig bóitóir an chomórtas sa raig le páirteach lecha ar san na héan a go mórtas áránig tradiisiúnta ag an bhéle pan ceilteach an bblion se chuin chomá. Nis go leorlór chomórtas sí agus go leorlór ar siúlní le gannach hí ar daonbeig, Chomórtas Sean-Nós na man be sé sin ar siúlann sa hala is títhe a máireach agus é sinna tasnú chomá agus é dolamach beo an sa ar RTA radio na Gaeltachta agus be sé tasnú ar 7 chlog san íthe máireach
agus beag Pádraig Ó Sé ó RTí Réidir na Gaeltachta sin é bheith mar RTí is tithe máireach live. Nis bhfuil an buchas chomáth le an Moldóí an ócht agus jab cruigecha sin iad mar réad ní ostín Matty Joe Hamish ó Faharta agus Seosavíní Bheogalí agus ní hendí bháil úr lábhacha le chéile agus bóla basú dómh sin chomáth. Tá glór rudí eile ar siúl gan dát le a sugadí de dánach se chuin commórta sí ar dáin agus siúlta leabhar agus mar sin dách gan dát stocha buig féinte an Oireachtas ná cornaí réada a bheith ar siúl san nonad an INEC an sostig san Óstán is de saharn agus be sé sinna tasnú ar is seachta chlog agus sé Martin Tamcheanín McDonagh ó RTí Réidir na Gaeltachta a chuirigh a láthir an chláirsan an níhisan agus a gan dát le closbeo ar RTí Réidir na Gaeltachta. Agus beag na Moldóí chéanna be sé sa chaír ríis de stithe de saharn agus tá hochtar díag iste gur go mórta san a stithe de saharn. Nis mar a dúirt go leor commórta sí ar siúl go leor siúlta leabhar agus go leor a mechtaí ar siúl agus ceannas na mechtaí thar siúl a nocht gan dát ná ceiliúra tucha blian ar nach chéad Oireachtas a bhí sa dagan na go 8-7 agus ben for déanamh ceiliúra ar sin an nocht is a bhálrúm an sa an Óstán ag leann an nulid. Chomáile sin gan dát ná daoine dearú ná go mé club na féile be sé sin san INEC le pólca ceithid ar a héana go chlog agus ar a lethúirte se dé be le club áráníochta le maríní chéide casa an túgáin agus siúl for leabharnú na nárán ag an ócáitin chomá. Nis handa tach bána gine deirtarlam agus stocha a ríist tug míid bola bastáil Mortóí, tug míid bola bastíh hénig ar néistóí go baile i ggéin agus tas na homóidí héad fad a chuig chun dúig chun teachtar státe do. An dara dúis, bán cré agus ráchiad sa €50 a go mórtas Sean-Nós na bhar ráhíle agus a 60. Ifir is 60 a glár, Bracán ba réad, Rosmog húnt anna galé. Chymys fáilte han asgan sáitir a mis Bracán ba réad. Agus bronig Sean O'Mainachan, uachtaráin an Oireachtas, a bhain cré agus sé ráchiad sa €50 ar Bracán. Dé leat a Bracán. Thógáardachas leat. Agus na pictúí gan dátá hógan sin só agus Sean O'Mainachan a chuir an bhain an bhaint timpeach a bhnáil agus sé ráchiad sa €50 a bhranid. Agus cógáardachas leis. An chiadúis, corn cuinecháin chiaráin í chun canadh, bán airigid agus €100 agus an cornsá a bhronnig a marín de fúr chiaráin. Ifir a 8 a glár, chna cholása an scrahan púlé chun a chorcaí. Cógáardachas leis. Dé leatach na chúid. Agus tá na chúid a déanana bheith lí ó bhna támar an sanníos agus é brás é ráideach gan ein sketamíní ar chna chúid. Dé leatach na chúid, fáilte rót ar státe. Agus bronig de fúr chiaráin chun canadh nach déilis, maidíní chun canadh. An cornairich sé uachtarán an Oireachtas Sean O'Mainachan a habran an bánaid fel áhaid agus tá an sic €100 a bhranid. Thógáardachas leis. Agus sear a gannaigh chna chúir cúpla stéamh dún bhheilm sa buchas a bhleile cúpla den ar dúis. Lem léidirthirí an nocht, Pádraig Ó Sé, Jack O'Mainachan agus Martin Tamcheanín McDonagh. Leis na rúnathe Eileen í Chearna, Eileen de Galt, Mary Jeannie Aharta agus Bobby í Chúláin a bhílinn chomá. Ba bhfuil an buchas a bhleile cuiste an Oireachtas a bhí Carolyn an sa chomá sa hala nocht, Marín bhí Conacha, Padar Rabbit agus Paula ní Chinsélig. I mon technóireachta an sa tómar nocht bhí siamas ó Marta, Cian Macaévaí agus Brian Namach.
Agus lína gasla mun technúirta bhí maríní chnáfsí agus ba bhile a bheh chumá le mai cofíine a bhí gaslan a nocht. Agus leis na maltóirí ríist, Marad Níostín, Matthew Jo Hamish ó fearta, seo sa bhína bheaglaí, le uachtarán na reachta Sean-Nós agus le maríní chun canan, bum sa aní lithe, go dtí na chúireolósa agus cúpla stéamh dórán. Déaleach na chúir, is cógádagus le. Ihe bhagad go léir. agus caiichi Sean-Nós hanne sédir gan tapaidh gan bhrí gan anam a crí ach go fogheala is iad leata daoin. Sé cormóch móstar sé róna bharnág a bhí móil má seoch muinte ger a chumthg go leor. Scríomh sé ar a gáir leis an muachla bhí na bhráig gur a bí carí ganar a chéile go leor. Tá den heile omhlainn na Oireachtas paig féinin mo chungrocht ceann a cothe an tí. Thugach an fiele sean gael is an mrydán an ling fydagod dún llemos gan regan chearc frig. Os in hyn am o chri na gylches na chig mar giotú tawn ochr ian I grodyd is cri. Ach ni faid symwyn na ma rhwr darif gring na ma chiarr fra fairwch de lwbr I gring. Si annalig sio chwyn annalig gan ffôn gan ma chiarr ra frolial ta ferrahyf na dún. Os da vainche moror ta godaingen san nor is ravra da hining agus
Shachim wemshis Norikim kariganer Shafleskun muchri Os arnashkum Marish gomolach mohi Os shi kariganer Eskele chumchli